Hello, tuni Kuki News hin ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunin jong igamsung inamsung thilsoh ho abanbanin update hin bol u hitin. Tuletua igamsung inamsung boina ho hi ivetna hile, akoi akoi jong hi alungneo ngen tobanga hi akimutan. Tuni 26 June 2026 nikho a thilsoh ho bang chu ivetna hile, Kuki chate galbol dan hi dihmong hinam ti hi phatetah a kikhol phat ahitai ti jong hi ihin sei masat u hintin, Kangpokpi gamkai sunga thil le man ho, neh le chah man ho jong hi ichan hamkhat a hung khangtouva, LPG ho bang chu 6000 lang alhingin, anchang bang 4000 lang alhingtai ti ho changei jong hi akimun. Tunia news reporter hon Kuki Inpi Sadar Hills ho interview ana bolnauva, Kuki Inpi lamkaipan thuphon ana bolna ho jong chu ina musoh kei diu katahsanin, hichea aman aseidoh ho chu tuletua Kangpokpi gamkai sunga neh le chah ahah dan ahiloule kimanchah dan ho, ijakai masanga sanga double a khang ahi dan ho jong ahin phongin, tuletua jong hi Tangkhul ho ahiuvin, Liangmai ho ahiuvin, amaho hin Kuki chate kila thisah ding, ahilouvale engbol ding tia hi aphat chenga hi total shutdown hi alahdoh vang uva hi economic blockade abol pau hi abol jom jing u ahin, eihon 2023 a gal ina nei lai uva chu tu chunga Milong ho le Tangkhul ho panlah dan a hi ana kila henlang hile, Meitei ho chu chomlou kah a ijo jeng diu ahin, ahinla ichan hamkhat ana kiseiyin, hichea eihon sum le pai ahiloule gari lheile ho a kona tax ikidon jeh uva chu, gari alheilouva ahile sum le pai muna ahahsa e tia chu ina lha kit uvin ahile, tunia hi igalbol pau hi, galbol ihiu ham, sum hol ihiu ham, ahiloule business bol ihiu ham ti jong hi seitheilou khop ma hi, tunia Kuki chaten genthei hahsa ithohna ho hi totna tobanga ahung umdoh tai ti jong hi mu ahin, KZC in jong janhi a chu thuphon ana bolin, hichea thuphon ana bol ho jong chu tua hi NPNF kiti ho loi, kiloikhomna ho hin tua Manipur gamkai sunga cheng Naga mina kiloikhom ho hin tua hi KZC in hita mipi henga thu asei ho hi ngaidam akithum angai. Ngaidam athum lou uva ahile chun hiche hi direct a Naga ho challenge abola kila ding ahi ti changeiya jong hi thuseina ho jong ahin neiuve ti ho hi mu ahin, hiche chungchang ho ihetthemna diuvin abanbanin hin seiu hitin, mipi ilungboi louna diu le tua ilamkai ho hin thu khat, thutanna khat anei diu hihen lang hijongle, milham ho hi ima kihi hijongle, mipi deidan ahiloule mipi toh kihettoh a natoh ding ahin, ahinla leader khat kahi, kei lamkai khat kahi, organization sunga panna nei khat kahi ti mana hi mipi ding gel louva inop nop a vai ihop pau hi inam sung uva leader ilhin louna pau hiche ho hi ahi ji ti jong hi iga sei theiu hintin, hichea article hi ga veleu chun India Today a kona hung kiso ahin. Hichea amahon thu ahin so pau jong hi janhi a sappauva KZC ten thuseina ana nei ho ahiloule alekha jih ho aseina a kona chu ivetna hile phatetah a hichea chu kichen tah a kimu ahin, hiche dungjuia chu tunia jong hiche article a hung kisei hi ga veleu chun great mistake ti hi chu thil lentah kabol khel tauve ti hi chu imacha gal a chu khat nin khat that nin tin, khat nin khat kithat to nge hidou. Tuni changeiya Meitei hon 250 val eithapeh vang uva imacha ngaidam jong athum pouvin, ahiloule keihon hiche chu kabol u ahi ti ho jong hi imacha asei nailou ahin, eihon jong kisei dih lou ahi. Ahinla tu chunga Milong ho toh ihung kiboinauva mi gup thina chunga tunia KZC Kuki nam sunga leader kahi ti ho loi in thil lentah kabol khel tauve. Hichea hi keiho regret ti chu kakisih uve. Kagam sung uva Naga mi gup kitha jeh in ti ahi. Thuseina ana nei uva ahile tua hi amahon asei dan u hi khat ho hin, hin hethem uvin tin, gamsung, anam sung, anam mi kithana ho hi, ahilou vaile kisuhboina ho hi, Kuki chaten hichi tobanga ngaidam ahin thum thei uva ahile, kingaidam tante, tinante ti khat hi lung agel u ham la kihelou hita chu kakisih uve, ahiloule thil lentah kabol khel tauve ti langa hi ana sei uvin ahile, hichi chungchanga hi nasatah a Milong ho hi ichung uva ahung kalbe kit uvin, tunia jong chu Milong student ho, Naga student body ho, kiloikhomna ho hin KZC in, Kuki Zo Council in ngaidam athumna ho chu reject kabolpeh uve, kasanpeh pouve ti ahi ahin sei u chu. Hichi reject abol u chu. Hichi hi kaseitan, gal a chu imelma chu khat in khat that hita. Hicho chu Bible in jong chonsetna ahi tilou ahi. Ajeh chu gal nei kihi ahin, khat in jong khat that intin, khat in jong khat kithat ton tin, hichi chu gal kiti ahin. Ahinla tunia hichi thilsoh a, ami asa mi gup kithat ho jong, akimu masang peh a jong, inam sung uva leader kahi ti Kuki Inpi hon jong thusoh ana bol uva, keihon hichi ho mi that ho kahe kha pouve. Itiham khat na keiho neingoh uva ahile, nang neingoh khel diu ahi, ipi jeh inem tile, henge keiho gamsunga kithat ahi nai. Ahinla hichea hi keiho kajao pouve tia chu ana sei u ahin, aban le KNF ho ana ngoh kit uva, KNF hon jong suhthenna ana bol uva, keiho kajao pouve tia chu ana sei jou u ahitan, ahinla tunung vaikhonung sang peh a hi KZC hon thusoh ahin bol uva, press conference khat ana nei uva, hichea ana sei u chu, keihon, keiho gamsunga thi ahin, keihon admit kabol uve, keihon kapom uve, keiho tha ahi, tia thusei ana nei pa chu, tunia hi ANSAM hon jong nasatah a demna anei uva, KZC in kami kasa atha uva, tua ngaidam athum u hi iti kisan thei ding ham, kasang pouve. Hichi ho chu hithei lou ding ahi. Tunia hi keiho eitha bang uva, keihon jong amaho katha lou uva ahile, iti dan a keihon kasan thei diu ham, tia hi pan alah u hita chu. Alah phat uva chu hung boi amaho hin, KZC ho hin, hita hi ngaidam kithum hen lang, ahiloule keiho bolkhel ahi tia hi kisei le neokhat beh ahin pom thei diu ham tia chu agel u hin jong hin tin, hita chu KZC in ana phonna chungchanga, KZC in mi gup kithat ho, Naga mi gup kithat ho holdoh u hen lang, athat ho hi koi ham holdoh u hen lang, NIA case a pe u hen lang, NIA in hichi case hi la hen lang, holdoh hen tia jong hi thuphon ahin bol kit uvin. Aban le tunia chu KZC a kona jong clarification khat ahungin, hichea suhthenna khat ahin bol u chu ahile, KZC hin hichea Naga mi gup kithat ho hi keiho gamsunga thi ahiuvin, keiho gamsunga athi jeh a chu keiho kamo uve, ahilou vaile keiho gamsunga athi jeh chun phamo kasa uve, tia hi ahin sei kit uvin. Athi ho hi keiho gamsunga thi chu ahi nai, ahinla keihon kathat uve kati poi. Hichi keiho gamsunga thi ahi jeh chun keihon jong phamo kasa uve. Hichi jeh chun athat ho hi central government, NIA ho khut a um hen lang, athat ho hi NIA hon holdoh u hen ti lang joh a hin sei kit tauve. Hichi masanga pat a KNF in jong ana sei, Kuki Inpi in jong ana sei jousa ahitan. Ami athilong ho kimu masang peh a jong hichi tobanga ana kiseipeh peh ahin, ahinla jan hi a chu conference ahin bol uva, press meet ahin bol uva, ANI ahin, ahilou va ahile, India Today North East ho akou uva, hita chu thuseina ana nei uva ahile, athuseina uva kona chu thil tampi hi ana kisei khel kha ahin, hichena chunga jong hi tunia suhthenna ahin bol kit uva ahin. Asuhthenna uva asei u chu ahile, injo a jong chu kaga seitan, Naga mi gup ho chu keiho gamsunga thi ahiuve. Hijeh chun phamo kasa uve. Keiho jong themmo kakichan uve. Ahinla keihon kathat uve ti hi kasei pouve ti langa hi tuni clarification ahin bolna uva chu ahin phong kit uve ti ahin, ahinla janhia press conference abolna uva KZC chairman Pu Henlenthang in thu ana seina a, Kacha Naga tia amin ana phah pa chu tunia hi Naga People Network Forum kiti ho loi jong hin nasatah in demna ahin bol uvin, hiche tobang KZC chairman Pu Henlenthang Thanglet in Naga ho Kacha Naga ti kamchang mangcha a thuphon abolna chunga hi ngaidam akithum ding ahi. Hiche hi KZC chairman le KZC member ho jousen phatetah a mipi henga ngaidam athum lou uva ahile, hiche hi achung uva action kila ding ahi. Hita, Kacha Naga ti ho kamchang pao ho jong hi man dinga kilom lou ahin, hiche tobang ho hi offensive tah a mi attack na a na, thu kisei ahin, hijeh chun phamo kasa uvin, KZC chairman le a cabinet hon ngaidam hin kithum uhen tia jong chu thuphon ahin bol uve ti jong hi mu ahi kit in ahi. Eiho Kuki chate Meitei toh hung kidou tilouva, Meitei te ahin, ahilouleh tuni chan geiya Milong ho Tangkhul hon jong eiseina pao hi gagel leu chun Kuki narco terrorist, Kuki refugee, ajat jat na eivo chu, ahivanga inam sunga kiloikhomna leader kahi ti, inam sunga mopo kahi, thu kanei e, press meet kabol thei e, press release kabol thei e ti ho loi in, tunia Kuki narco terrorist eiti ho loi le Kuki refugee ti ho loi hi tuni chan gei eihon hiche tobanga gihna ibol kha tauvam? Ahilouleh tunia Kacha Naga ti kamchang iga ja kha jeh uva, hiche chan geiya thu ahin sei thei uva ahile, tunia eiho Kuki chate narco terrorist, refugee, ajat jat eivo chu. Ahile hiche ho a kona hi eiho leader hon hiche tobang kamchang ja lou ding ahi tia mi gahna ho inei kha tauvam? Kinei kha lou hel ahi. Hijeh a chu tunia hi Kuki chate min adeidei a eisei u ahin, ahinla tunia hi hiche Naga People Network Forum kiti ho loi hin koi tobang social media a ama changval hihen, ahilouleh kiloikhomna a organization, ipi organization hijongle, tunia patna koi tobang Kacha Naga ti kamchang mangcha a thuphon hin bol kit aum ahile, achunga action kila ding ahi ti ho chan gei jong hi thuphon abol uve ti hi mu ahin, hiche hi eihon jong Kuki chate narco terrorist ahilouva ahile, refugee tia thu aseina ho hi, hiche kamchang hin jang aum ahile, achunga action kila ding ahi ti ho jong hi gahna imacha kibol kha lou ahin, hijeh chun kanam mite ho, imelma ho panlah dan a kona jong hi jildoh thei tampi aume. Hiche tobanga hi eihon jong bol u hitin, igamsung inam sunga, kiloikhomnau letterhead hihen, ahilouleh imin ho adihlou tahtah thusei ho eihon jong hiche tobanga gih leu hen tunia igam inam jong kitup jep ding ahin, ahinla eihon hiche tobang ibol theilou jeh uvin, tunia i letterhead ho ahin, ahilouleh, jat chom chom a hi min eikou uva, min setah tah a hi eimin vo uva, eisei u jongle tuni chan gei a ho chu kithip thip jing, ahi dan a hi ki um um jing tobang a hi aum in, hiche hi phamo akisa lheh jing e ti jong chu iga phon thei u ahin, hiche keu chu hilouvin, Zomi Student Federation kiti ho loi, ZSF ho loi in jong press release khat ahin bol uve. Hiche press release ahin bol nauva, KZC Kuki Zo kiti na a hi keiho kajao pouve ti jong hi sei kit u hi chu. Alangkhat langa eiho hi apang khom ding, khat le khat kithoto ding, khat in thu ahin seikhel a, khat in demna ahin bol jongle i kitho khom tahse uva. Hiche malah lah a chu khat in khat dembena melma langa kipanga, hita chu i sopi i sanggam huh talouva, adouna joh a thu i sei pau jong hi ahoi a hoilou ahin, athu kisei ho jong hi abona in sei leu hen mi tampin i jahda maithei u ahin, hijeh chun hiche ho sei dau hitin. Ka seinom pen khat chu ahi ahile, tuni a hi Zomi, Hmar ahilou vaile Kuki tia i kikhen nau hi ipi jeh ham? Hoitah a gel tau. Na, hoitah a gel leu chu nahet diu chu. Tuni a ken sei hih jongleng nahet diu chu. Hiche hi thalchoi ho jeh a kikhen hi chu. Tuni a mipin rally bol ding ahi. Kuki chate i genthei tauve. Kuki nampin tuni a nationwide rally bol diu ahi tile, Hmar hung jao lou ong, jao chula. Vaiphei jao lou ong, jao chula. Thadou jao lou ong, jao chula. Na, Paite jao lou ong, jao chula. Mi jouse, thinglhang mi jouse, aham kiheto jouse kijao hi chu. Nale, Zo ho jong jao chula. Na, abon uva jao chula. Ahile, ipi bola tuni a hiche tobang press release i hin bol uva, ahilouleh khat le khat kitohmona ahung um tengle nomenclature jat jat ahilouleh a tribe, a tribe ma kidouva, a tribe, a tribe ma, hita chu kivetdana um ji ham ti ahile, hiche hi thalchoi a politics bol ho jeh a hi kikhen ahi. Tuni a jong hi i gam i nam sunga hi thalchoi ho um hih hen lang hile civil mi tui banga kilungkhom thei ding ahi. Ahinla i gam sung i nam sung uva tuni a thal kachoi e, politics kabol e, i gam i nam a dinga movement kanei e ti ho loi jeh a hi i gam i nam sunga i jat i mi tampi kikhen tel lou ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Amau le matan tin, tuni a hi thalchoi hon, keiho movement nei kahiuve, keiho hiche kahiuve, keiho khuche kahiuve ti jeh uva, tuni a mipi, milham ho, imacha suse lou ho, aseikhel, abolkhel umlou ho nasan jong tuni a kivetda ahi. Hiche ho hi umda thei hen lang, i thalchoi ho jong khatna hung pangkhom ngeingei lou. Tuni a mipi thakhat a hung kilungkhom hen lang hile, people movement jong success intin, separate administration i delnau jong success intin, i gamsung i namsunga kiloikhomna khat in thuphon khat abol ahile, i jakai lolhing thei ding ahi. Ahinla tuni a hi min chom chom pu a, nomenclature jat chom chom sei a, nomenclature a i boi uva, a tribe, a tribe ma i boina pau hi ipi jeh ham tile, i namsunga movement kanei e tia, thalchoi ho jeh a, i namsung u kitoh thei lou ahi ti pa chu, i seinom jeh uva hiche tobang press release hung kitahdoh a, sopi khat le khat kidem a, melma langa kipang tobanga thu kisei ji ho aumna pa chu hiche ho jeh ahi ti chu i het theina diuva ga kitahdoh ahin, hiche va i ga ve leu chun Kangpokpi gamkai sunga anchang bag khat na 4000 lhing ta. Aban le gas ho jong hi buh khat na 6000 lang agei tai. Ajeh chu hiche va hi supply mong mong hung lut talou ahin, neh le chah jong mun danga patna imacha hung lut talou ahi ti hi chu. Hijeh a chu i genthei u hi chu. I genthei uva ahile ipi bola, i gamsung, i namsung uva, highway khat um a hiche va gari lhai le ho, hiche ho jong eihon i kham ngam lou ham na. I genthei diu mong ahi, masanga patna kana seiyin, gal bolte, nomtah a gal bol koima aumpoi. Tuni a Russia le Ukraine kidouna kum ijat hitam. Hichea jong khu gah ve leu chun, ichan geiya genthei athoh u ham. I kom tah uva um Burma gam sunga gal umna jeng jong khu ve leu chun, koi ham nomsa. Gal umna a chu koima nomsa ngailou ahi. Ahinla genthei hahsatna itoh tengle mi chu mason ahin, mi chu khangtou ahin. Tunia jong hi eiho hi ikhangtou pouve ti leu hen, ijou isei diu ahi. Igam sung, inam sunga, masanga factory ana umlou ho, factory umta, ahilou ahile company jat chom chom ana umlou umta, ahile masanga Meitei gam sunga exam a lhei lhei jeng ho jong tunia lhei ngai talouva, igam sunga exam kibol thei ta, hiche ho jong hi ichan ham khat a gal inei jeh uva, ikhantouna khat u ahin. Ahinla igentheina pau hi, igenthei toh nai pouve, ahilou ahile, ithil thum u mu thei khop dinga, tunia hi genthei ithoh nai pouve ti hi kaseidoh nom ahi. Igenthei diu kadeina ahipon, ahinla eiho hi gentheina neocha ihin toh uva ahile, ilung aneo peipei jeh uva chu, lungneo ding ahipoi kanam mite ho. Tuni igenthei, ihahsatna ho, ithoh jou uva ahile, imasang lang u khu, khovah ngen, khovah ngen, kipahna ngen ahi ti hi ihet nauva, hiche tup le doi nei a chu, na itoh lou uva, tuni ka movement uva, kanampi genthei hih hen. Ahiloule, tuni movement a hi, kei nomsa tah in movement bol inge iti uva ahile, ilosap diu ahi. Tunia genthei jongleng kakha pet ning katin, kapan ding, khonung tengle, kami kasaten, nomtah a jalenna amu theina diu ti pa joh ahi, lunggel inei uva, agenthei ding monga hi ikigel uva, pan ilah u le bou chun, ilolhin diu ahi. Ahinla tunia, gas 6000 alhung tan, 10000 hung lhing vah ding ahin, koiman kichoh jou taponte tia, gas aumlou le, an nelou ding banga, ikigel khah uva ahile chun, ilung u aneo ding mong ahi, kanam mite ho. Kuki chate chu thinglhang mi ihiuvin, thinglhang ipu ipa khanga kona, eihon jong gas manglouva hung kikhou kha a, ahiloule hung kikhosa a, tunia hiche chan gei hung gei ihi bouvin, hiche chu i backward ihi kit nauva, ikinungkhin kit nauva, meitina a kona an kihonte ihi kit nauva hijongle, igam inam akibit dinga, igam inam in khonunga nopsahna, jalenna amu dinga ahile, hiche chu i accept joh u ngai ahi ti jong chu iga phon thei u hintin, janhia jong ina sei tauvin, K. Songlung lang Milong hon ahin bulu kit uvin, hiche ahin bulu nauva hi amaho gel dan a hi, in ho thal ijat ham khat kilha lutna, thal kikap ma, in ho jong tampi kikap seh a hichea hi, mi hijat thinte, mi khujat kitong khante tia chu, adeidei ana so ahin, ahinla tunia chu, akhonei hon video khat ahin bol uvin, ina musoh kei diu tahsan in, social media a hiche tobanga hi, in hi langvang in a kisa ahi jeh chun, hitia hi ana kap kha u, amaho hiche lai lah a dunga hung lhailut uva, hitia chu ahin kap jing dan u ahin, ahin kap nauva, in akap khah na ho hiche ho hi gave leu chun let chet chet jing ahilou vaile, akap na ho jong hi thal chang khah dinga chu len ahi. Le thot kikap ham ahiloule bomb len tahtah hung kikap ham ti thei hela hi ahom ho hi len ahi. Thal a kikap hen lang le neo chacha vang ding ahi. Ahinla tunia ahin thal kap ho hi ivet na hile len tahtah hom jinga hitia chu um ahin, hiche K. Songlung attack kibolna chungchanga jong hilchetna ahin bol uvin, Pathen lungsetna koima akitongkha umpon. Chule hiche kho jong hi phatetah a kivengbit jing ahin, khonga ho jong um jing tho ahi nai. Ahinla, ahung lut ho hi amaisan jeh u chun, gal a kona magazine ijat ham khat, thalchang ijat ham khat na hi attack ahin bol uvin, athal u akap chai chai uva chu, amaho jong ana kijam mang tauvin, akhonei ho jong Pathen lungset in akitongkha, athi amang, imacha ana um poi ti jong chu phatetah a hilchetna ho jong ahin bol uve ti chu jan hi a jong neocha in sei u ahi jeh chun tuni a hi mipin i hetthem na diu le akhonei hon phatetah a hilchetna ahin bol dungjuia hetsahna i hin bol u ahi in, aban kit na hi ahile i gamsung i namsung u hi veleu chun ipi bol a khangtou thei lou ham tile eiho hi thal i choi ahile thal i choi popo uva ahile tax kidong chu. Na, tax kidong a sum le pai a kiboi pai jing hi chu. Kami kasa nomtah a alen theina ding, kami kasa phatetah a kavenbit theina ding ti gel sanga chu thal i nei ahile kami kasa koma iti sum demand kabol thei dem, iti kasuboi thei dem ti lang joh tobang a hi lung i gel u hi boi um ahin. Tua Milong ho ahiuvin, Tangkhul ho ahiuvin, amaho hi agamsung uva jong hi lamlen highway ho jong achen ahinla, amahon highway ho a jong hi checkpoint abol uva hijongle amaho mi khu free a chesah u chu, nomtah a lamlhah sah u chu. Jat dang nam dang ahung a, ahilouleh gamdang a kona mi hung ho ahung ahile chun a check uva, hiche ho chu sum alah u chu. Ahivanga eiho chu ulta, eiho chu akile lang ihiu chu. Jat dang nam dang ho kila behseh lou, ahivanga eiho le eiho kikah a chu nasatah a tax asang thei pen a kila ji. Hiche tobang a hi pan ilah uva, hiche tobang a hi thal choi hon vai ihop ji uva, i gamsung i namsung hi khangtou thei lou ahin. Hichea thilbol teni jong hi gave leu chun thal ahin kap got ahin. Ti chu hospital a gache uvin, hita chu hospital a jong hi ipi boina ahi, anei u ham le akihe pon, thuchen chet vang chu akihe nai pon hijongle athal ho hi ahin satdoh uvin, hita chu hospital a natong ho jong hi gihna ana bol uve ti ahin. Hiche tobang a i gam i nam sunga khat le khat thal ga kichoi a, i mi i sa i kigih to ji uva hi tuni a i gam i nam sung jong khangtou thei lou ahi. Tuni a mi khat chun nei mama, sum le pai hao mama, in jong building thupi tah tah jong sem nom ahilouleh state dang a kona company hoi tah tah jong i gam sunga ahin polut nom chu, ahivanga chu ahin polut na hile hichepa tobang a thal chom neo cha cha kichoi uva, hita chu mi thal toh gasuhtoh a, sum le pai galahpeh ding, hiche tobang mi i tam ji uva, tuni a i nam sung, i gam sung hi khangtou thei lou ahi. Nupan akinah jongle thal choi hon vai kihom, kho khat le kho khat gam ahung kichu jongle thal choi hon vai kihom kit. Kho a i nam sunga court um a, i nam sunga inpi um a, hiche hon thu tan talou a, tuni a thal choi choi alen jo dan a i um jeh uva jong hi i gam sung i nam sung uva hi bitna tah tah kiti hi um thei lou, i system u adih talou jeh ahi. Tuni a Kuki chate damsel a ki um thei lou ahi ti hi i mu diu ahi in. Aban le, tuni a chu sepai ho jong atam thei pen in Churachandpur gamkai sunga hi ahung kitol lut tauve ti ho jong hi mu ahin, Cobra ho jong hin hoilang ahin manova, itobang tohgon ahin nei diu ham ti vang chu seithei chet ahi nai poi, hijongle Kangpokpi gamkai sung ichan ham khat a ahin chai u ahitan, Kangpokpi gamkai ahin chai jouvin, tua hi Lamka lang ahin jon kit uvin, Lamka area a jong hi hoilai lai mun ho hi ahin jot uva, hoilai lai mun ho a hi tohgon ahin nei diu ham ti pa vang hi seithei ahipon. Tuni a hi thal choi hihen, thal choi lou hijongle, ka nam mite ho i pankhom lou uva ahile, eiho dinga hi damna tahtah hi um thei talou ahi. Hijeh chun civil milham ho agenthei tengle, athal choi hon kithopi ding, thal choi ho aboi tengle, milham hon i kithopi diu. Hita chu i kithoto lou uva ahile, koima achangseh a hing jou ki um lou ahi. Tu nikhat tobang chu athal choi ho hat lheh nante. Hijongle athal choi ho jong, athal bei ho um louva ahin thei lou niu hung um thei ahin, hijeh chun ka nam mite ho, i pankhom uva, i dinkhom uva, i thilbol jouseu khatna i dinkhom thei teng ule bou chun, i gamsung, i namsung uva chamna le lungmonna um intin, i mi i sa a dinga jong bitna tahtah hung hi ding ahi. Khuti louva, thal i choi uva, i nopna langlang i ngatsah jeh uva hi, i gamsung, i namsunga kitahsanna jong lhasam, khat le khat kilungsetna jong lhasam, chule i thilbol i natoh ho jeng jong hi, ache ding bangtah, ahi ding bangtah, i boldoh thei ji lou nau hi, hiche ho jeh ahi ti chu neocha i ga phon thei u ahin, chule Imphal West District langa jong hi, tuni chun operation ana bol uvin ahile, AK ho, AK thum ana mandoh uvin, AK rifle aban le 9 mm khat ana mandoh uvin, magazine li achang 37 lang, hita chu ana mandoh uve ti ho jong hi mu ahin, set ho jong ni ana mandoh uvin. Hiche ho jouse jong chu Imphal West Police Station a hi pehlutna ana bol tauve ti jong chu mu ahi kit in ahi. Eiho le eiho i kiboi kah uvin, tua hi Meitei ho hin Tangkhul le Milong ho atil uva, Kuki chate toh eisuhto sung uva hi Meitei hon pan alauvin, eiho toh i gamgi dung uva, masanga a in alou dalha a, najamna ho jong hi, tua hi Meitei ho hi guhthim chan ahung lutlut uvin, a in ho jong akisuhthen kit uvin, a in mun ho jong anung lo kit tauvin, Kuki chate gamkai sunga Meitei ana cheng ho phabep pi jong hi tua hi ahung nunglut kit tauvin, buffer zone suhmang na ding le buffer zone jalou tah a tohgon ahin bol kit tauve ti jong hi mu ahin, amaho hin hiche tobang tup le doi a hi na atoh jing u ahin, tua hi Tangkhul le Liangmai ho tildoh a, Kuki chate toh eisuhto uva, hiche langa i boi kah uva, tua hi Meitei hon i gamsung uva ana chenna mun ho chu hin nunglo kit na, hiche lai ho buffer zone hin khokal a, amahon masanga ana chenna mun ho hi ahin nunglo kit uvin, hiche ho ahin chensah uva, phatetah a kitup tah a hung um uva ahile chun, masanga 2023 kiboi lai uva, Kuki chate kicha a, a in mun, alou mun dalha a ana mo jam ho, hiche tobang chu hung hi talou ding ahi ka nam mite ho. Tua jong hi ga kinung che hen lang hile hiche lai lah a hi, a thingnoi ho, a security ding a kikoi diu, phatetah a panmun asem diu, hita chu i gam u hi kinunglo kit jou lou ding. Hiche tobang tohgon policy nei a min na atoh ahin, ahinla eiho Kuki chate gal kinei a, i galmi i tha jongle keihon ka thau ahi, tia ngaidam i kithum uva, hita chu thu i sei uva ahile, iti gal i bol diu ham, hiche ho chun iti gal i jo thei diu ham ti jong hi i kigel jep u angai ti chu ka ga sei thei hin tin, VPC a kona jong condolence message ahung kithot in, hiche condolence message ahin bol nau hi Pu Ginkhanpao Baite kum 73, ama ana mollemna chunga VPC in jong phamo asahna ho le a insung mi ho lhamonna ahin bol uve ti ahin, ama hi ga het thei dinga chu, 2001 a pat a 2004 chan gei a chu VPC ana um masanga Vaiphei nam sunga ana kivaipoh nau chu VNO tia hi ana kivaipoh u ahin, ahinla nation hi adih thei poi ti ahi jeh chun Vaiphei hon jong VNO tia ana kiminvo pa chu khel a VPC joh a hi ahin khel u ahin, ahinla ama hin VNO a ana kivaipoh sunga jong hi 2001 a pat a 2004 chan gei hi ahin lamkai a, General Secretary a hi ahin lamkai jing ahin, hiche bana jong chu 2005 a pat a 2007 chan gei a jong hi Vice President VPC a jong hi hung pang toupeh kit na hita chu Vaiphei nam sunga jong hi mi hetthei tah khat le mi pil tah khat le lamkai them tah ahi ti hetjingna koma chu VPC hon condolence message ahin bol uve ti pa chu ihet theina diuva achaina iga phon u hintin, hiche chan chu tuni Kuki News mangcha a igamsung inamsung boina ho a mipi le lamkai hihen, nam sepai hihen, idinkhom uva, thakhatna ipan uva, phatetah a kilungtoh tah a idin uva, lam ijot khom lou uva, kei leader kahin tia ideidei a mipi isotgotna, mipin jong lamkai jadan helouva, lamkai in hitia hi bol ding ahi e tile, ahilou lang langa lamkai demna ding jeng bou tohgon neiya na itoh uva ahile inamsung u hi lhasam ding ahin, tunin thalchoi hon jong kei thalchoi kahin, kanop nop kagih thei in, kanop nop ngaidam kakithumsah e tia ithal power iso uva ahile, nikhat le nathal power mang theilouva mipi nahin ngaichat ni jong hung um ding ahi ti hi ikihet nauva, khat le khat kina thei kahi pouve, sopi khat kahiuve, ucha khat kahiuve, hiche ho hi kadinkhom louva ahile, keiho dinga lhahsamna ahi ti pa hi ihetdoh phat mong mong u ahitai ti chu achaina kaga sei thei intin, tuni Kuki News hin ve ahin ngailha ho jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.